Hoy vamos a conocer a una banda de metal extremo nacional que a mí me ha sorprendido muchísimo. Son 18 temas los que han sacado. El trabajo y la banda se llaman Universal del Temor. Eh, Me ha parecido muy interesante, muy completo y a la vez complejo. La elaboración, la estructura, una voz hiper cavernosa, despiadada, unas cuerdas casi funestas, un sonido putrefacto, sórdido, que deja sin complejos lo que es el metal extremo y lo que es la complejidad de este género. El pasado 21 de mayo sacaron su debut, Universal Tremor, la banda de death groove metal, con el título Universal del Temor. Como he dicho, un trabajo de 18 temas, muy bien elaborado, muy bien estructurado. Y vamos a comenzar, como siempre, tema a tema. Abre Oscuro Horizonte, donde unas cuerdas electrizantes y una batería consistente hacen un inicio tribal y grotesco. La voz infame irradia esa oscuridad insana y abrasiva en una pieza repleta de siniestralidad pesada y concisa, con agresividad y potencia. Las cuerdas salvajes y gruesas se afilan en un solo sórdido y pútrido. Mientras que la batería acelera, la voz vuelve a retumbar con opresión y sin tapujos en un final aciago y electrizante. Beneficia las cuerdas decididas y primitivas y la batería abrupta junto a la voz cavernosa y cacofónica hacen un trío despiadado y atroz. Tiene toques más técnicos y combinan ese grosor groove con esos toques más electrizantes y certeros. La batería acelera con gran ferocidad mientras que las cuerdas siguen agudas y fantasmales, mientras que la voz sigue mostrando el horror y la muerte en un tema delirante y primitivo, a la vez que caótico. Escopaestiza la ferocidad y maldad baterística, el cafrerío de las cuerdas, la violencia vocal, atormentan al oyente en una pieza monstruosa y llena de temor sin igual. La voz cavernosa, salida del averno, sin apenas voces limpias y ese solo muy metalero, muy nu metalero, con toques de grunge incluso, hacen que recuerde el pasado del groove. La batería y las cuerdas tienen un coqueteo interesante y perturbador hasta que irrumpe la voz para mostrar la intensidad aciaga de la banda. Una bala en la cabeza. Los platos y las guitarras del heavy clásico abren una pieza interesante. Una voz narrativa cavernosa se prepara para demostrar el poder y la ferocidad insana y abrupta que saca de su garganta. Los riffs enérgicos cambian a toques más sinuosos o siniestros, mientras que la voz nos sorprende con la complejidad de ejecución en un tema que tiene vaivenes interesantes y sinuosos. Es un tema que me recuerda tanto a los primeros años de Soulfly como a los post iniciales, con ese grosor y esa cacofonía brutal y rudimentaria, representando lo peor de la grabación que parece que lo que han hecho a propósito. Los creyentes. La brusquedad de la batería y las cuerdas despiadadas y a piñón hacen un combo endiablado. La voz irradia esa esencia gore y sin miramientos, mostrando la muerte de creyentes, mientras que se nota el cambio musical en un toque infame y nu metalero muy rollo Korn o POD, sin perder el rumbo
a esa parte grotesca, cruda de ese death metal corrosivo y abrupto. Proceso regenerativo. La batería a reventar y las cuerdas con melodías fantasmales son un inicio indiscutible de lo despiadado que forman esta música. La aparición vocal desborda esa esencia del death intratable y gore, donde no hay miramientos, aunque la autenticidad y el sonido místico y abrasivo sigue igual de latente y prominente. Es una pieza con giros interesantes y esa fortaleza maligna deliberada y bien ejecutada. La cacofonía vuelve a asombrar, demostrando que siguen intratables, mientras que musicalmente siguen desprendiendo esa oscuridad gore. Aprendiendo a odiar. Es un tema muy de rock alternativo, con una batería compacta y fuerte y unas guitarras acertadamente disonantes. La voz aparece con la furia de siempre, demostrando el talento que desprende sin soltar esa parte alternativa pero acogiendo toques primitivos en la batería intensa y por momentos militarizada, en un tema conciso y bien ejecutado, con toques salvajes a nivel musical y despreciando todo lo que hay a su paso en la parte final con toques más hardcoretas. Brote psicótico es un tema adrenalínico con un hardcore salvaje y deslumbrante, con una batería iracunda y unas cuerdas que siembran terror que la voz que arremete contra todo como si tuviera una enajenación mental provocada por sustancias. Las cuerdas gruesas y robustas alternan ese hardcore primigenio y promueven un groove grotesco y deleznable con toques de ese hardcore. Conato de violencia. Unas cuerdas inmensas y gruesas, una batería primitiva y firme con una presencia inmensa y oscura. La voz lo sigue mostrando con esa intensidad despiadada y agresiva, repleta de opresión. La batería y las cuerdas rudimentarias se vuelven más toscas y salvajes, con un grosor en las últimas, ambientando la vuelta vocal susurrante en una gran pieza más opaca y sinuosa. El break sórdido y desolador conforma esa parte inhóspita de una pieza irreverente, donde vuelve la voz aguerrida y desoladora para intensificar el caos y la desesperación. Cuánta impunidad. La batería concisa y las cuerdas rudimentarias, junto a la voz esperpéntica, nos presenta un tema igual de sólido y potente de siempre. La voz va como a horcajadas en una parte que insinúa mucho y solidifica el sonido elaborado y abrupto de la banda. La solidez y putrefacción de elaboración compositiva corrobora que es una de las piezas más infames y destructivas de la banda, haciendo un solo carroñero y descolorido. Historia desgarradora. La batería imperiosa y las cuerdas frías y con una robustez de siempre nos muestra un tema con ira y a la vez con temple, un poco difícil de digerir, pero ya lo comprenderéis. La voz infame y desorientativa sigue mostrándonos la compatibilidad que tiene con la música salvaje y primitiva, con toques melódicos y nostálgicos que van y vienen como si fueran el estribillo. Es un tema con gran complejidad instrumental y la presencia vocal seca nos transmite la superioridad salvaje junto a la parte instrumental que finaliza de manera seca.
Humo en el viento. Las cuerdas y la batería van a trancas y barrancas, muy nu groove metal, con una voz impasible y delirante que muestra los signos de agonía y frialdad. Es un tema simple y con signos de frialdad, con una satisfacción y una crueldad inhumana. Después de un parón, la voz pasa a narrar una traición infame, mientras que la instrumentación sigue con esa esencia muy rollo Hamlet a nivel nacional. Luminiscencia es un tema muy melódico y accesible en las cuerdas, y la batería presenta una estructura intensa. La voz aparece con esa esencia salvaje e infernal de siempre, como si soltara su ira desde la celda del infierno y con la máscara en la cara. La voz coral es limpia, contrastando con esa voz cruda y sórdida, mientras que los riffs melódicos maquillan esa crueldad insana en un tema con grandes recursos. Vivir es una agonía. Es un tema que podría firmar perfectamente Hamlet. Los riffs gruesos, la batería impasible, y pese a esa voz tan propia de la banda, sigue prevaleciendo la satisfacción sádica de la autodestrucción en un tema que agrandará un legado fuerte y cacofónico que lo van a tener, con influencias claramente patrias. Mundo macabro. Las cuerdas psicodélicas y la batería bien presentada abren una pieza intrigante. La voz, siempre poderosa y sórdida, nos muestra esa eficacia podrida que tiene. El riff electrizante atrapa al oyente y el solo psicodélico y salvaje es inconmensurable. Demuestra la riqueza musical de la banda en una pieza más atrevida y sesentera con toques groove. Reza por todo, muere por nada. Las cuerdas gruesas, como siempre, y la batería densa y pesada llevan al oyente a una oscuridad mística. La voz nos atrapa en la mayor oscuridad y profundidad en una pieza muy Black Death ancestral, con esa forma impecable de meterse con una religión que no contesta a nada. Es un tema muy de la vieja escuela, tan sórdido y podrido como siempre, sin perder la esencia de la banda en una pieza descomunal y aciaga, directo y sin recovecos ni giros, solo un acelerón casi al final para mostrar un estribillo demoledor y contundente con una profundidad instrumental pesada y tosca. Ser superior tiene un inicio muy rollo Korn, con riffs gruesos y pesados y una batería casi fría y primigenia. La voz sigue mostrando el estatus podrido para sacar del infierno, sin perder la esencia y frialdad de ese metal extremo patrio, y mucho menos de esta parte tan salvaje, sin miramientos y con un sonido propio, arraigado y contundente, tan notorio en las cuerdas como en los parches. Finaliza esta pieza, bueno, este trabajo, mejor dicho, me quedé sin palabras. La soltura inicial de las cuerdas afiladas casi en un solo espléndido, mientras que el bajo sigue deleitando ese grosor infame y la batería proyecta esa agonía en un tema instrumental, amuebla a la perfección el último empujón de un trabajo tan sólido como completo, con un death groove insano y abrasivo, con esa grosería y esa esencia siniestra aplicada en todos los estándares de la pieza. Se nota la gran soltura y la gran ejecución perfecta que tienen y que están demostrando en todo el trabajo, y ahora
plasmándolo en un tema íntegramente instrumental. Como he dicho al principio, es un debut muy completo, complejo también, por esos recovecos, por esos estilos por los que tira. Me parece un trabajo muy interesante. Como siempre, los debuts, sabéis que pongo la misma nota, para mí es un 6,5, 7, pero sigue demostrándonos que es un trabajo interesante, que es un trabajo que eh, hay que ver cómo lo defienden en directo, como digo siempre, pero creo que es una banda que va a dar mucho de qué hablar y creo que va a dar muchas alegrías al metal extremo patrio. Hasta aquí el vídeo de hoy, espero que os haya gustado. Nos vemos el viernes con bandas de un festival, en este caso el Resurrection Fest. Yo creo que va a haber cosas muy interesantes. Nos vemos.